Паллӑ искусство тӗпчевҫи Юрий Викторов мастера чувашской скульптуры ҫӗнӗ кӗнеке хатӗрленӗ. Хӑй ӗҫлекен гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче издани пахалӑхне хаклама ӳнерҫӗсемпе скульпторсем, чӑвашлӑха тӗпчекенсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Александр Осипов та. Академи искусстви шайӗнче ӑсталанӑ скульптурӑсем ӗлӗк Чӑваш Енре сахал пулнӑ. Вӗсем те ютран килнӗ автор япалисем кӑна. Чӑн чӑвашла курӑнакан шедевр Атӑл хӗрринче вырнаҫтарнӑ Константин Иванов сӑнарӗ, Илья Кудрявцев ӑсталанӑ бюст. Паян вара чӑваш скульптурисен шучӗ чаплӑ кӗнеке кӑлармалӑх та ҫитнӗ. Ун авторне Юрий Викторова ӗҫтешӗсемпе юлташӗсем, чӑваш ӳнерӗпе кӑсӑкланакансем саламларӗҫ. Кӗнеке пахалӑхне ырӑ сӑмахпа хакларӗҫ. Нумай пулмасть Юрий Васильевич 80 тултарчӗ. Юбилее хисеплесе тӗпчевҫӗ, художник, вӗрентекен ятарласах сумлӑ ӗҫпе, ҫӗнӗ кӗнекепе кӗтсе илчӗ. Пысӑк альбом евӗрлӗ издани Чӑваш Енре аталанакан жанр историйӗ ҫинчен пӗлтерекен очеркпа уҫӑлать. Ун хыҫҫӑн кашни скульптор ҫинчен уйрӑм ҫырнисем, ӑстаҫӑсемпе скульптурӑсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Юрий Викторов пысӑк монографисем ку таранччен те сахал мар ҫырса кӑларнӑ ӳнерҫӗсем ҫинчен уйрӑм кӗнекесем, ҫирӗмӗш ӗмӗрти Чӑваш Енри живопись тата ыттисем. Ҫапах та ҫӗнӗ кӗнеке пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк та сумлӑ. Скульптура аталанӑвне ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчен пуҫласа хальхи вӑхӑт таран тишкерсе тӗпчет. Скульптура пирӗн хуламӑра керменсемпе общество ҫурчӗсене илемлетет, музейсенче упранать, ҫавӑнпа ку кӗнеке Скульптура жанрӗн историйӗ кӑна мар, чӑвашсен мӗнпур ӳнер историйӗ, терӗ Антонина Мордвинова искусствоведени кандидачӗ. Юрий Викторова культура министрӗ Светлана Каликова, гуманитари институчӗн директорӗ Петр Краснов саламларӗҫ, хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Хисеплӗ ветеранӑн республика умӗнчи тивӗҫӗ ҫинчен нумай калаҫрӗҫ. Ҫав шутра Викторов Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче ӳнерпе графика факультетне декан пулса аталантарас енӗпе нумай вӑй хунине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта кунта пӗр харӑсах пилӗк пулас скульптор ҫитӗннӗ. Эпир экзаменсем тытнӑ хыҫҫӑн собеседовани, собеседовани вӑл деканатра Юрий Васильевич Викторов пӗрремӗш ҫул декан. Вот ҫаннӑм вара эпӗ ӑна питӗ лайӑх, питӗ аван пӗлетӗп. Ну, Яланах пӗрле хутшӑннӑ темелле ҫак куравсенче. Республикӑмӑрти ӳнере аталантарас ӗҫре Юрий Викторов художниксемпе пӗр тан тӑрӑшать. Графика жанрӗнче те, ыттисенче те хӑй чӗлхипе калаҫакан паллӑ ӳнерҫӗ. Ҫамрӑксемпе ӗҫлесе лайӑх опыт пухнӑ пирки ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Монголи художникӗсене вӗрентме те янӑ пулнӑ. Унта вӑл хӑйӗн куравне те йӗркелеме пултарнӑ. Скульптор ӗҫне пурте кураҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Юрий Викторов ӳнерҫӗре ыттисем курман япаласене сисме пултарать, терӗ Владислав Зотиков скульптор. Вӑрттӑн пӗлмен япаласем эпир пӗлмесӗр сиктерсе кӑна пултаратпӑр. А вӑл ҫавӑн пек ӑсчах. Пек, да, ӑсчах пек ҫавӑн пек пырса пама пултарать. Ҫав ман ҫавӑнпа вӑл килӗшет вӑл. Юрий Викторовӑн искусствоведени тӗпчевӗсем тӗрлӗ енлӗ пулнине палӑртрӗҫ унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен тухса калаҫакансем. Ун идейисем яланах хӑйне евӗрлӗ, сӑмахран, вӑл пӗрремӗш ӳнерҫӗсем чӑвашсен культура деятелӗсене мӗнлерех куҫпа пӑхнисене тӗпченӗ. Хулӑм кӗнекесемпе пӗрле тӗрлӗ журналпа наука сборникӗсенче ҫӗр ытла статья кӑларнӑ. Ҫампатан саламлатпӑр, юбилей ячӗпе те, Кӗнеке ячӗпе те малалла ҫапла ӗҫлеттӗр-ха ӗнтӗ, ӗҫлеттерес килет ӑна. Мӗншӗн тесен вуланӑ пӗр вун ытла художниксен кӗнеке кӑларчӗ. Пурте мухтамалла. Савӑнатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Юрий Викторов хӑйӗн кӗнекинче чӑваш ӳнерӗнчи хуласемпе ялсене илем кӳрекен жанр ҫинчен ҫӳлтен пӑхса анлӑ шухӑшсем калани культура аталанӑвне ҫӗнӗ вӑй парса пуянлатать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Дмитрий Макаров.